Marikitaqa manchay khuchi imillita karqa. Uj p'unchay onqoykuspa yachan, q'opa chawpipi pukllayqa mana cosachu kasqa. Kunanqa tukuy ima pichasqa kananta munan, mana onqonanpaq. Barrionmanqa mosoq vecino chayamun, Tata Juan payqa, manchayta umanta nanachishan. Kay cuentituqa Juan Bota Todo sutikun. Kunan Marikitaqa manchay mayllasqa purikun, wasinqa wayk'u qayllapi, k'acha chiqanpi. Marikitaqta masinmanta barrionqa sumaq pichasqa, imaraykuchus chaypi pukllanku. Uj p'unchayqa Don Juan manchay phiña kaytata kaq, Marikitaq barrionman chayasqa. Tata Juanqa manchay khuchi, q'opanta ñanman wayq'oman wikch'uq. Chayrayku vecinosqa Juan Bota Todo sutita churaykusqanku. Marikitaqa yacharqaña ñanman wayq'oman q'opata wikch'uspaqa tukuyman onqochinman, imaraykuchus ch'uspista, cucarachasta, chulupista, vinchukasta, huk'uchasta uywan. Kaykunaqa onqoykunata chimpachin. Chayrayku Marikitaqa masisninwan Juan Bota Todo tatawan parlaq risqanku. Ñapis punkunta tocaykushaspañaqa Marikitaq umanman uj lata urmaykusqa, paytaq nanaymanta qhaparin. Marikitaqa nanaywanraq Tata Juanpaq punkunta tocaykun, paytaq lluqsispa nin: Imata munankichisri? Tata Juan, kay barrioykupi uj parque mana kanchu, chayrayku ñuqaykulla callellapi pukllakuyku. Chanta kay callepiqa q'opa tantaykukuspa asnaykushan, ñuqaykutaq onqoykushayku. Ima, imata parlashawankichis? Salud, pichana, hay, ima chayri, ima ruwanay tiyan ñuqa? Tata Juan, q'opata ñanman wayq'oman wikch'ushanki, chayqa q'echalerawan, colerawan, sarnawan onqochiwashayku. Pachamamata khuchichashanki, ujyana yakutapis kikillantataq khuchichaykushanki. Tata Juanqa llakisqa hark'akun. Ay, wayq'oman uqchikalla q'opallata wich'uni, manacha ashkhata unquchinmanchu. Qhawani uqkunaqa tukuy ima wich'unku. Marikita nin: Qan hina tukuy wich'uqtinkuqa ñankunapi, mayukunapi manchaytachá q'opa tantarikunman, tukuy runata unquchispa. Mana chayllachu, q'opaqa alcantarillasta wisq'anman, tuberiasta t'ohaykuchinman, callenejta wasisnejta yaku lluqsiykunman, imachus kanman, i? Wawitay, imaynata yanapasunmanri, manaña callekunapi q'opata wich'unapaqri. Marikitaqa Tata Juanman qhawaspa manchay kusisqa niyta qallarin. Q'opata aqllaspa patioykipi, allay chaymantaq frutas, verduras qarasta, puchu mikhuykunata p'ampaykuy. Hinata ruwashaspalla chaqraykipaq wanuta urqhurimunki. Waj chiqanmantaq latasta, botellasta, nailon bolsasta aqllay. Kaykunamantapis aqllaspa atinki hallch'ayta, ilusta, botonesta, lapicesta, imasllatapis, ah. Ay, ari, ari. Chay qhispillusta, botellasta, latasta ima zanqankiman. Imaraykuchus wakin runasqa sapa wasiman rinku rantikamuq. Ari, ñuqapis chayta qhawani. Doña Clara sapa tuta q'opata rupachin. Chayta mana munasunmanchu, imaraykuchus asnaykamuanchis. Tata Juan, ari, q'opata mana rupachinachu. Asnaykamun. Wakin kuti autullantasta rupachinku. Chayqa Pachamamapaq mana allinchu, ichari? Q'opataqa auto q'opaman saqimuna, manaqa chay contenedores nisqa chiqanman wikch'umuna. Chaymanta empresas encargadas wak chiqanman saqimunqanku. Tata Juanqa asirispa nin: Ay, allinta wawasni, q'opata callepi wich'unaqa mana sumaqchu. Chayqa unquchiwasunman. Kunan nuqapis nikichis manaña q'opata ñankunapi wich'usaqchu wawasni. Allin, allin, Tata Juan, wale, wale, pacha. Marikitaqa masisninwan kusirikunku. Yachankuña, Tata Juanqa manaña q'opata ñanman wich'unqañachu. Paykunataq pichasqa ñanpi pukllakunqankupuni. Tukuyninchis Marikitawan khuska yanapana. Kay hallp'anchis llimphu, mana unqusqa kananpaq. Ñuqanchisllamanta chayqa.